Kong it lawm le ngual ka Zomipihte khempeuh i dam kim tek hiam? Zomi le Zomi ka Zo YouTube channel panin a thakin kong muak kik hi. Tuni December ni 8, 2025 ni-in news ngenna kong nei kik ding hi. I news ngen dingte ahih leh Falam District sunga CNDF te le SAC te kikapna ah mi sagih si. Kalaymyo ah SAC te mipite ngalkap dingin man. Joshua Van in mualzawhna ngah. SAC kitelpi langpanna website kihong. Hakha khuapi ah SAC ten vote a piate 20,000 ta pia cih thute ngenna kong nei ding hi. Chin State Falam District sunga ngal kidona pen dai nai het loin so lam manawh tektek a, ngalte ahih leh Falam khuapi tung neknek ta kici hi. Falam khuapi panin tai 10 kimna pek a ngamla khua khatah SAC te tunga tua lai munah SAC te le CNDF te zani khatvei ni-in ah kikap uh ci hi. Tua kikapna munah SAC lamte panin mi sagih in a nuntaknate uh suma thau khat zong kalaksak uh cih thute kiza hi. CNA, CNDF te kipawlkhawmin SAC ngalte Vuibual lam pan hong kahtote pen mainawt toto uh hi. SAC te lam panin ah a ui a tang gim phitphetin khamtung lam hong kahto uh ahi a, CNA le CNDF te kipawlkhawmin a nan thapai uh ahi hi. Tu-in kha khat bang cingto ta hi. Tua kima um khuami khuanu khuapate a vekun ah ngaltai uh a, khua khat khit khua khat SAC te tunna peuhpeuh ngaltaitai uh hi. Tulaitakin Falam ngam sung a ngaltaite ahih leh 30,000 kim bang um ta uh a, ngaltaina ah cimawhin nek le dawn dinga kipan zatui zatangte kisam mahmah a, bek tham loin ah tuhun khuadam hun phalbi hun hong tung ahih manin puansilh ding le zanpun ding mahmah zong na kisap lua mahmah ung ci-in ngaltaite sung panin mi pawlkhatte ngenna kiza hi. Huhna ahih leh nakpi takin ka kisam uh hi. Hong huh thei peuhpeuh in hong huh un ci-in ah ngetna zong nei hi. CNDF le CC te kipawlin, CNA te kipawlin SAC te tawh kikapna ah December ni 6 ni-in SAC te tawh kikapna SAC te mi sagih si a thau khat laksak cih thu CNDF lam panin ah kiza hi. Amaute ahih leh SAC ten nakpi takin Falam District sung hong simto in Falam khuapi pen lak loh phamawh a pa neihsa bangin ah a nu a pate lamsa bang kekin hih khuapi pen komau a hi a ci dan khatin ah lak loh phamawh tun loh phamawh danin hong paito ahih manin a nei taktak CNDF Falamte in tulaitakin a nannan laitak uh ahi hi. Bangbang ahi zongin ah CNDF te pen khat veivei ciang ngaihsut ciangin hehpih huai mahmah hi. A beisa kha 9 hun lai-in Falam khuapi a lakna ah mihing 150 kimin a nuntaknate uh suplawh bailawh uh a, mi 90 valin hong sihsanin mi 50 val pen khut le khe kitawngin um uh a, tua sung panin Chin Brotherhood sunga a um Zolente, i Zomipihte mahmah pan zong mi kua hiam aw khat in a nuntakna uh Falam khuapi a dingin hong kipiakhia zo uh hi. Tu-in SAC te in ah hih khuapi pen ka nu ka pa gam hi a ci bang kekin Falam khuapi lak loh phamawh, Falam khuapi tun loh phamawh cih dan kekin ah Falam khuapi pen Taingen lam pan ahi zongin, Vuibula lam pan ahi zongin hong nawkin ah a om uh ahi hi. Falam khuapi pen Vuibula lam pan hong paito SAC te ahih leh Falam khuapi panin tai 10 kim bek a ngamla tung ta uh a, neih mahmah ta hi. News pawlkhatte ah CNDF te le CNA te kipawlin SAC te nakdo mahmah uh a, SAC te a lim a bai tamin ka zo uh hi ci zel mah se ta leh SAC te pen Falam khuapi neih tektek mawk hi. Falam khua khuapi le Falam mipite nakpi takin ah dah mahmah uh a, a thau zong nem mahmah hi. Ahi zongin ah Falam mipite a kipan CNDF te in bangbang ahi zongin ci-in tu ciangah ahih leh loh theih loh zawh mateng do ding a cite uh ahih manin tu-in a do tangtang uh ahi hi. Bek tham loin ah Taingen lam pan hong kahto SAC te pen tu-in Varung kanta uh a, Varung panin ah Falam khuapi tawh kinai zaw khuate ah kahtoto in, ahi zongin ah Taingen lam pan a hong kahto SAC te ahih leh Falam khuapi panin tei 50 kim kingamla lai ci-in ah ngenna zong nei uh hi. A beisa Zoland te in Tedim khuapi lutna kongpi SAC te i ngiahna sakhan gei pen na la zo uh a, Zoland lam panin ah zong thusuahna le ngenkhiatna nei uh hi. Hih SAC te pen a kikap a kido hi a, Tedim khuapi lutna kongpi a khem zong a kila ahi hi. Ngal le sa mat zong kinei a, a sialiam zong um a, ngalvan tampi kila in bek tham loin ah SAC te i neihsa mawtaw khat zong kilaksak hi ci-in Chin Brotherhood fundraising ah ngenna zong nei hi. Kalaymyo ne huam sunga a um mite adingin nakpi tak kidop huai hi tu laitak. Kalaymyo huam sung Tahan Kalaymyo hun mun khempeuh a omte in ah lauhuai a, SAC te in mipite omkhopna ansei, niangtui sei cihte ah pai-in mipite kaikhawmin tangval khangno thahatte manin SAC Kawl ngalkap dingin kaizel uh hi cih thu kiza hi. Bek tham loin ah a beisa kal nih hun lai-in zong SAC te in Wi-Fi a kipan internet te khak kik uh ahih manin ngam sunga a um mite cimawh mahmah uh a, ahi zongin ah tuni-in kingah kik leh ta hi cih thute zong kiza hi. Bek tham loin a beisa kal khat hun lai-in SAC te in Kalaymyo a a um ansei a nasemte ahi zongin man uh a, Khuano pana hong pai, Ongzaw khua pana hong pai nasem dinga Kalaymyo a um khat zong na man a, tuapa zong a mat tak ciangin ah amah pen a kumcing ahi hang a pumpi micia phalo a tha neu lua ahih manin SAC te in ah kitansak ci hi. Ciat teng 50 tawh kitansak a, tua ciangin a dangte ahih leh pawlkhatte tat theih loh, loh theih loh in ah SAC te Kawl ngalkap dingin ah sam uh koih uh cih thute zong kiza hi. Tua ahih manin Kalaymyo Kawlpi kuama um, Tahan kima um ka Zomipihte khempeuh kidop dan siamin vaksuk vaktohnate ah zong kidawm tek ni cih thu deihsakna kong ngen beh hi. Bek dom loin ah tulaitak Kalaymyo ne sungah kuamah khangno thahat tangvalte zong um nawn lo a, Kawl ngalkapte lau-in tangval nungak khangmoite ngampualam pai-in zinmangin taimang khin uh cih thute zong kiza hi. Zani December ni 7 Sunday ni-in Joshua Van in Brazil pa a kituppih pa pen second 15 kimin hong zo mawk hi. A video pen i muh teksa mah bangin ah Joshua Van pen Pasian in ah umpih in amah i a tuptuk hi loin ah Pasian tuptuk dan in ah ka mu hi. Bang hang hiam cih leh hih Joshua Van ngualzawhna i muh ciang Pasian in ah David le Goliath-te a kihih a, tin Goliath a zawh bang tawh a kibang ahi hi. Tua ahih manin gualzawhna le vangliatna le matutna pen mihingte pilna siamna hang hi zo loin Pasian lamlahna le Pasian umpihna taktak hi ci-in ah ka mu hi. Tua hi a, Joshua Van pen amah i thatang zang man loin a ngalpa a zo hi a, Pasian in ah a ngalpa a vat tuk in ah ka mu hi. Topan Joshua Van a masuante maban khempeuh ngualzawhna hong ngah zo tosaksak ta hen. Isa December ni 4 ni a Mandalay khuapi sung zi khat bazar khat a SAC te kiteelna a deih lo lungpho na a nei Doctor Tayzaw San te lawmta teng SAC ten mat dingin thu pia uh a, hih mite a umna a mun a phual a theite le ko lam hong lak theite peuhpeuh pen ciat teng 200 ka pia ding uh hi ci-in ngapna tawh mi sawl uh hi. Hihte in ah bangci hiam cih leh SAC te i a kiteel ding uh, a bawl ding uh kiteelpi pen kuaman letkhan kei un, kuaman zui kei un. Hih aana ki-ukna nuai-ah i um nop kei ahih leh a manlangin tatna ngaihsutna nei ding hi hang. A sawt loin SAC te in ah kiteelna hong bawl taktak ding a, tua hun ciangin i deih lohna i kilangsak ding hi ci-in ah lungphona a nei ziahziah uh ahi hi. Tua lungphona tawh dungzui mahin ahi zongin kiteelna a langpan website khat kibawl hi cih thute zong kiza a, theingam nesat kim a um SAC Kawl galkapte pan a taisim mi khat in ah SAC te i kiteelpi a langpanna website khat kibawlkhia hi cih thu kiza hi. Tua website sungah leitung bup a Kawlgam mite khempeuh in online pan phone tawh ahi zongin, computer tawh ahi zongin suakta takin ah hih website tungtawn panin me kipia thei hi. Hih me i piakna pen SAC te langpanna deih lohna, amau i deih lohna thute ngena me piakna hi ding hi. Hih me piaknate ah bangmah lauhuai om lo ding hi. I min i sate ahi zongin bangmah a detail a atna om lo ding a, ahi zongin ah me a pe pen ngawmin leitung bup theih dingin ah kipholak ding hi ci-in ah ngenna zong nei hi. Hakha khuapi ah SAC ten ciat 20,000 tawh me a pia dingin guai uh, cial uh cih thu kiza hi. SAC ten ah Halkha khuapi ah amaute i bawl pen tawh guai-in me piasak uh hi. Hong tung ding December 28 ni ciangin Chin State ah Hakha, Tedim, Khaikamte ah election vote piakna kinei ding hi ci hi. Tua ciangin January 2026 ciangin ah Tonzang, Falam, Thantlang cihte ah bawl sawm uh a, a ni a kha lian, a ni lian pen SAC ten zong bangmah ngenna nei nai lo hi. Tuni a i news ngen ding hi teng ahi hi. A kuamah tekin tha hong pia, hih video hong etsak, hong ngaihsakte khempeuh tungah nakpi tak a lungdam. News uh bangbang i theih bang hong update to zel ka hi hi. Subscribe hong piaksakte khempeuh tung zong nakpi tak a lungdam, like le comment nong piaknate hang zong nakpi tak a lungdam hi. Hehpihna tawh hih news midang teng zong ngai hen, thei hen ci-a na deih uh ahih leh share tawh zong tha hong pia un ci-in kong thum nuam lai hi. Topa'n i omna mun khempeuh ah Zomite hong kembit hen la, ama i angvanna nuai-ah bitna hong ngahsak ta hen. Mai-a video ah kimu ni.